So ayun guys, nandito kami ngayon sa area kung saan maghahunting ng mga wild animals. So kita nyo naman sa video kanina, may isang bayawak na dyan. Bale yung ibang kasama namin nandun sa kabila para tignan nila yung wild chicken dun na Kawitan, Ilocano. Yan guys, the area ito'y ayan mi nalawa nga paganupan. Yan, makita yo jidi wajay madamadan ano pa na diabuyo jay dua yo na already may isang abuyo jay. So guys, ato'y ayan may kabanayan niya kun kunami ng area. Yan. At ati sharp shooter da. Mapan na tirwin na di may isa nga banyas guys. So nga abangan nyo ti pinag sharp shooter na. Talo tama ti ulo na, dua tama ti saka na. Yan, pass forward tan guys, cut tan doon na disto. Yan guys, kita nyo ti purpur mana aja. Tadi kadami guys, yang anup. Yung makita yun di banyas yun dadadi nga to. So terterwin ni sniper mi umuna nga putok ada guys na alaji saka na natukol no tinag mo't nakaabang di asumid tababa atan guys na alaji duwa nga saka na ajay. Madamdama kitapan mi kita inon ta nabiyag pa guys ta terterwik ti ulo na ata mamintalo tapno sureball kita ti pinagtirtira kita nyo taas sumi sabik dala unay niya matinag no makagat-kigat da yung mami palubusan niya kagatin da idol da baka mapisang-pisang kinalay at dan da ka pa iti ba niya sigarod ngay ang lang banyas ti umuli pati tao umulin nanumala lang di banyas. Kita nyo idol di pinag-hunter midtoy. Ikat-kat pa yun no alis to. Idol ni kita nyo. Bali upat jam dinalami nga banyas ita idol ken lima nga abuyo. Makita yo di last part ng damati video. Kami gamin na videoan namin na gaputi pagkamkamat mila una yun. Siyempre nawara-wara kami tapno alis to agsipot ti pag nagtayab ti abuyo. Ni kita may idol na yun. Nala na di ipus nan. Santo gungunin nakaabang di aso di babanim may palubusan niya matinag tata kasino ka wayat da
Kita ti hunting dogs mi nga mo na. Doon batudan George. Pinang pang unan ni pang urimpay ka perswa. Nagita alapay pang urimpay. Pero may natara ungit ta ason na apay kano pinang pang urda ka kinamat-kamat da. Ni kita man ni kita may idol. Talo ti tama na ata idol. Duwa di lima gamit ti tama na ata idol. Duwa di isa ka na ken lima talod ta ni. Bali ata tinaalam na idol ni. Nagdadakkel niya. Basta ti kalawat ti pagan ano pa nito idol. Thank you.